Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Malam ini dapat kita kembali menyambung kuliah di mana kita mempelajari kitab perisai bagi sekalian mukallaf. Perisai bagi sekalian mukallaf atau simpulan iman atas mazhab salaf yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili rahimahullah. Dan pada minggu yang lalu kita baru saja selesai membacakan matan yang ke-35 serta syarahan dia. Matan yang ke-35 adalah kesinambungan dari matan dari ke-29 lagi, di mana matan ke-29 sehingga ke matan ke-35 ini adalah membicarakan tentang perihal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana kata Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi. Imam Abu Ja'far At-Tahawi ini ulama besar, ulama ahli sunnah wal jamaah, yang lahir pada tahun 239 Hijrah, wafat tahun 321 Hijrah. Sekarang berapa Hijrah? 1442. Di antara kitab tertua, kitab paling lama tentang akidah ahli sunnah wal jamaah. Kemudian disyarah oleh Syekh Al-Mandili, ulama Melayu. Kata Imam Abu Ja'far Tahawi, wa inna Muhammadan abduhul mustafa wa nabiyuhul mujtaba wa rasuluhul murtada. Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hambanya yang terpilih, nabinya yang dikasihi, dan rasulnya atau utusannya yang diridhai. Kemudian disambung matan ke-30, innahu khatamul anbiya. Sesungguhnya Nabi Muhammad itu adalah khatamul anbiya, penutup bagi segala nabi. Wa imamul attaqiyya, matan 31, dan imam bagi orang-orang yang bertakwa. Imam bagi orang yang bertakwa. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ketua ataupun ikutan. Imam ni kan di depan, makmum di belakang. Makmum yang mengikut imam. Jadi imam ni yang diikutilah. Imam bagi sekalian orang yang bertakwa. Wa sayyidul mursalin, matan ke-32, penghulu bagi sekalian para rasul. Sayyidul mursalin. Walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan penutup, tapi Nabi adalah penghulu. Maksudnya Nabi adalah di akhirat nanti Nabi yang pertama sekali, yang paling berada di hadapan, bahkan yang mula-mula sekali masuk ke dalam syurga. Matan ke-33, wa habibur rabbil alamin, merupakan kekasih Tuhan sekalian alam. Nabi Muhammad adalah kekasih. Cuma Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Nabi kata, innallaha takhadani khalilan kama takhadha Ibrahim khalilan. Sungguhnya Allah mengambil aku sebagai kekasih, khalil, sebagaimana Allah mengambil
Ibrahim sebagai Khalil. Khalilnya kekasih yang lebih dekat lagi. Kalau antara Habib dengan Khalil, Khalil itu lebih khusus lagi. Manakala Habib ni umum. Daripada perkataan hubbun, cinta, sayang. Jadi kalau sayang hubbun dengan khullah itu lebih khusus lagi. Lebih khusus lagi. Itu antara keistimewaan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu da'wan nubuwati ba'dahu fa ghayyun wa hawa. Matan ke-34, tiap-tiap mengaku jadi nabi kemudiannya daripadanya adalah sesat dan mengikuti hawa nafsu. Kalau ada orang mengaku jadi nabi, maka itu ajaran sesat lah. Bukan lagi sesat, kafir. Kenapa? Sebab tidak ada lagi nabi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang terkenalnya, yang paling lamanya adalah ajaran Qadiani. Qadiani ini sebab dia asal dari India dan sampai sekarang masih ada lagi. Itu yang banyak pengikutlah. Kalau yang lain-lain ni, walaupun baru-baru ni dihidupkan nabi palsu, dihidupkan semula ajarannya, tapi pengikutnya tidaklah terlalu ramai. Tapi yang herannya tetap ada pengikut. Jadi syaitan ni sentiasa menggoda manusia. Jadi tetap akan ada pengikut. Macam mana pun orang cipta satu ajaran, pasti ada yang ikut. Jadi bila ada orang ikut, itu bukan penentu kebenaran. Ataupun satu ajaran itu ramai dia punya pengikut. Contoh, ramai penuh satu masjid kalau dia datang, contohlah. Adakah itu bukti dia membawa ajaran yang betul? Belum tentu lah. Belum tentu. Yang membuktikan sesuatu ajaran itu benar atau salah adalah apabila pegangannya, ajarannya selari dengan Al-Quran, Sunnah dan juga imam-imam para ulama ahli sunnah wal jamaah, maka barulah betul. Kalau bertentangan, maka sudah tentu tidak betul, meskipun ramai. Jadi ramai bukanlah penentu kebenaran. Wa huwa al-mab'utsu ila 'ammatil jinni wa kafatil wara bihaqqi wal huda wa bin nuri wad diya. Ini yang terakhir minggu lepas. Dan dia juga Nabi Muhammad adalah al-mab'uts yang dibangkitkan, diutuskan ila 'ammati al-jin, kepada seluruh jin, wa kafatil wara, dan kepada seluruh manusia. Jadi Nabi Muhammad diutus kepada jin dan manusia. Nabi Muhammad diutus kepada jin dan manusia, tapi bukan bermakna kita ni kita pergi berdakwah kepada jin pula. Oleh kerana Nabi Muhammad diutus kepada jin dan manusia, kita ni malam-malam pergi cari pokok, jumpa jin. Contohlah, konon-konon cari jin. Lepas tu ada jin masuk dalam badan orang, lepas tu berdialog pula supaya kita boleh kasih masuk Islam. Konon. Sebenarnya itu bukan tugas kita. Walaupun sekiranya ada berlaku begitu, tidak, maksudnya tanpa kita sangka-sangka ada di kalangan umat Islam atau di kalangan siapa-siapa juga kena kerasukan, maka menjadi tugas kita membantu untuk mengeluarkan ataupun kita meruqyah dia supaya jin ataupun yang merasuknya itu keluar, tidak mengganggu dia. Di kalangan jin ada pendakwah dia sendiri. Mereka juga ada, dan jin dia boleh ambil manfaat dari manusia, tapi kita tidak boleh ambil manfaat dari jin. Jin boleh jadi sekarang di masjid ada jin juga. Mereka sedang mendengar kita kuliah, tidak masalah, dia boleh ambil. Kita tidak boleh ambil manfaat dari dia, itu dilarang. Tentu kita minta tolong dia. Kita buka dalam surah jin. Awal-awal dalam kitab ni pun kita ada pernah bahas tentang di antara kesalahan di kalangan manusia ialah suka meminta pertolongan dari kalangan jin. Minta tolong dengan jin yang biasa orang dulu-dulu disebut apa? Nenek moyang tolong Dia mau masuk ke suatu tempat, contohnya dalam hutan ke, maka dia minta tolong. Yang dimaksudkan itu jin, yang sebetulnya tidak perlu.
Kita hanya perlu meminta pertolongan kepada Allah dengan doa-doa yang Nabi ajarkan. Kita masuk ke satu tempat yang jarang-jarang kita masuk, kan? Ataupun tempat tu orang bilang tidak pernah ada orang, kita baca doa. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kan? Kita baca doa sebagaimana yang diajar oleh Nabi kita. Cara-cara ketika mana kita berada di satu tempat yang tidak pernah dihuni oleh orang, ditakuti ada jin di sana, kan? Maka kita berdoa kepada Allah. Kita membaca zikir, ada doa dia. Bukannya minta wahai jin, bukan gitu, kan? Itu cara yang tidak betul. Bil haqqi wal huda wa bin nuri wad diya. Nabi SAW diutus kepada manusia dan jin dengan kebenaran, al-haq. Nabi membawa apa dia? Al-haq, kebenaran. Wal huda, Nabi membawa petunjuk. Wa bin nur, Nabi membawa cahaya. Wad diya, Nabi membawa sinaran. Apa maksud? Okay. Ini ada dalam ayat Quran disebut oleh Syekh Al-Mandili, dan perkataan musannif yang sebenar dan petunjuk dan cahaya dan sinar, maksudnya itu bil haqqi wal huda wa bin nuri wad diya. Al-haq itu yang sebenar, maksudnya kebenaran. Wal huda itu petunjuk. Wa bin nur, nur ini cahaya. Wad diya ini cahaya juga tapi lebih terang lagi. Jadi dalam bahasa Arab, ya, kalau kita baca Quran kita akan jumpa, ya, Allah Subhanahu wa taala sebut huwallazi ja'ala asy-syamsa dhiya wal qamara nura. Ya. Dialah yang menjadikan matahari itu bersinar, wal qamara nura, dan bulan pula bercahaya. Jadi ada dua. Satu dhiya, dhiya artinya sinaran, dia punya biasanya sinarannya dia kalau dia memancar maka silau mata kita. Seperti sinaran matahari. Adapun nur atau cahaya, dia satu cahaya tetapi dia tidak bersinar. Maksudnya dia tidaklah silau. Mata kita tidak sampai ke silauan. Seperti kita melihat matahari. Matahari itu dia ada sinaran, sehingga kita tidak mampu tengok dengan mata kita kosong begitu. Mau pakai spek, kan? Manakala bulan nur, Allah kata bercahaya, kan? Kita tengok mata bulan bercahaya atau tidak? Bulan bercahaya atau tidak bercahaya? Kalau menurut sains hari ini, sains modern, dia kata bulan itu tidak bercahaya, cuma dia pantulan dari cahaya matahari, kan? Dan boleh jadi betul, boleh jadi salah, kan? Karena itu kajian saja. Kita pun tidak pasti, kan? Sebab bulan itu dia bercahaya, bukan di dalam bahasa Arab bila disebut nur dan juga diya dan juga nura. Diya itu sinarannya, kata para ulama yang saya tidak silap saya, Imam Asy-Syaukani dalam kitabnya Faidul Qadir, dia mengatakan ada ulama yang menjelaskan perbezaan antara diya dan juga nur. Diya ini cahaya itu berasal dari zatnya sendiri. Itu menurut para ulama. Itu diya. Maksudnya cahaya itu ada pada dirinya sendiri. Adapun nur, cahaya itu ada pada benda yang lain. Suatu bila ada ulama yang kata begitu, maka boleh jadilah apa yang dikatakan oleh sains hari ini, mengatakan bulan itu adalah hasil dari pantulan daripada cahaya matahari. Walau bagaimanapun itu semua hanya orang kata teori lah, teori yang sebab manusia dulu mana ada manusia yang pernah pergi bulan. Sekarang baru ada orang pergi bulan, itu pun masih dipertikaikan, kan? Orang Amerika sendiri pun pertikaikan, tidak percaya orang ada orang pergi bulan. Itu urusan mereka lah. Betulkah tidak betul? Kalau betul lah. Kalau tidak betul, artinya kita semua tertipu lah. Seluruh dunia tertipu dengan
mereka punya lakonan saja. Kita masuk pada matan yang baru. Hari ini kita masuk matan yang ke-36. Kata Imam Abu Ja'far At-Tahawi, ini panjang sedikit. Wa innal Qur'ana kalamallahi minhu bada bila kayfiyatin qawlan wa anzalahu ala rasulihi wahyan wa saddaqahu al-mu'minuna ala dhalika haqqan wa ayqanu annahu kalamullahi ta'ala bil haqiqah laysa bimakhluqin ka kalamil bariyah faman sami'ahu faza'ama annahu kalamul bashar faqad kafar wa qad dammahu Allah wa 'abahu wa aw'adahu bi saqar haitsu qala ta'ala sa'uslihi saqar falamma aw'ada Allah bi saqar liman qala inna hadza illa qaulul bashar 'alimna wa ayqanna annahu qaulu khaliqil bashar wa la yushbihu qaulal bashar. Paham? Belum lagi kita baca arti dan terjemahannya. Bahwasanya Al-Qur'an itu perkataan Allah Ta'ala. Al-Qur'an adalah ucapan Allah, firman Allah, kata-kata Allah. Al-Quran yang kita baca adalah ucapan Allah, kalamullah, kalam Allah. Minhu bada, dia kata, darinya nyata sebagai berkata. Maksudnya minhu bada, bermula dari apa? Daripada Allah tu, firman Allah tu datang. Bukan dari orang lain, dari Allah, bermula datang dari Allah. Bila kaifiyatin qaulan, tanpa kita tanyalah bagaimana. Bila kaifiyatin tu tanpa bentuk, tanpa tata cara tertentu yang kita ketahui, tidak kita tahu macam mana Allah berkata-kata. Qaulan, dengan suatu perkataan. Wa anzalahu ala rasulihi wahyan, dia menurunkan ia di atas pesuruhnya sebagai wahyu. Jadi Al-Quran itu diturunkan kepada Nabi Muhammad sebagai wahyu. Dan wahyu itu bukan Quran saja. Wahyu termasuklah juga hadis Nabi. Hadis Nabi juga termasuk wahyu. Sebab ada golongan yang menolak hadis. Dia hanya terima Quran saja. Dia kata hadis itu ucapan Nabi. Ucapan Nabi boleh jadi salah, dia kata. Yang tepatnya ucapan Nabi, apa yang diucapkan Nabi, semua adalah dari petunjuk Allah. Adalah wahyu. Allah berfirman, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Tidaklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berkata melainkan apa yang dikata oleh Nabi adalah wahyu yang diwahyukan kepada baginda. Jadi apa yang Nabi ucap adalah wahyu. Dan apa yang Nabi ucap adalah merupakan penjelas kepada Al-Quran. Itu yang kita sebut sebagai hadis. Hadis adalah tafsiran bagi ayat Quran. Al-Quran ini ditafsirkan dengan hadis Nabi. Tidak boleh kita baca Quran lalu kita paham sendiri, jadi sesat juga. Kan itu yang banyak golongan sesat atau yang nabi palsu yang wujud, mereka guna Quran untuk membawa ajaran mereka sendiri. Dengan Quran yang sama, tapi mereka boleh buat ajaran mereka sendiri kerana mereka memahami Quran dengan hawa nafsu mereka, bukan dengan kefahaman para ulama salaf ataupun kefahaman yang betul lah. Mereka membawa kefahaman mereka sendiri. Dan membenarkan akan dia oleh sekalian yang beriman. Atas demikian itu sebenar. Punya bahasa dia, wa saddaqahul mu'minuna ala dzalika haqqan. Orang-orang yang beriman, mereka membenarkan bahwa kalam Allah itu adalah sebenar-benarnya. Firman Allah itu adalah benar, bukannya tipu. Wajib, bahkan orang yang mengingkari walau satu huruf, kata para ulama, dia terkeluar dari Islam. Satu huruf saja dia ingkar dari Al-Quran pun bahaya. Kita wajib beriman seluruh ayat Quran itu datang dari Allah. Wa ayqanu annahu kalamullah. Mereka yakin, yakin mereka itu akan bahawa Al-Quran itu perkataan Allah dengan sebenar. Ayqanu annahu kalamullah ta'ala bil haqiqah.
Maksudnya mereka yakin kalamullah itu adalah hakikat. Apa hakikat? Maksudnya sebenar-benar perkataan. Kan dalam surah Al-Baqarah Allah berfirman, "Wa kallamallahu Musa taklima." Dan Allah berkata dengan Nabi Musa dengan sebenar-benar perkataan. Jadi Allah berkata-kata atau tidak? Allah berkata-kata. Ya, Allah berkata-kata. Dalam bab ini dia akan masuk, ada nanti selepasnya kita bacakan banyak pandangan tentang kalamullah. Seluruh manusia atau seluruh umat Islam mereka berbeza-beza pandangan. Ada banyak pandangan, ada 9 pendapat tentang kalamullah. Ada yang kata kalamullah ini makhluk, ada yang kata kalamullah ini bukan makhluk, ada yang kata kalamullah itu berhuruf bersuara, ada yang kata kalamullah itu bukan berhuruf bukan bersuara, dan seterusnya. Ini yang akan kita bahaskan dalam matan kali ini. Laisa bimakhluqin ka kalamil bariyah. Tidak seperti makhluk. Maksudnya kalam Allah itu tidak seperti makhluk sebagaimana manusia berkata-kata. Jadi tidak boleh kita sama, walaupun Allah berkata-kata, tapi kita katakan, kita meyakini bahwa kata-kata Allah tidak sama dengan kata-kata manusia. Boleh paham? Dan yakin mereka itu bahwa Al-Quran itu perkataan Allah Ta'ala dengan sebenar. Tiada ada ia makhluk seperti perkataan makhluk. Maksudnya bukan makhluk lah. Perkataan Allah bukan makhluk. Maka barang siapa mendengar ia akan dia. Maksudnya siapa yang mendengar firman Allah, mendengar Al-Quran, dia mendengar bacaan Al-Quran ini, maka dia menyangka ia akan bahwasanya perkataan manusia. Maksudnya bila dia dengar Al-Quran, dia kata Al-Quran itu ucapan manusia saja itu, dia kata. Bukan ucapan Allah, itu ucapan manusia. Apa kata Imam Abu Ja'far At-Tahawi? Faqad kafar, maka sesungguhnya telah kafir ia. Bahaya. Kita kata Quran itu makhluk atau Quran ini ucapan manusia, maka menjadi kafirlah kita disebabkan ucapan kita. Sebab Al-Quran bukan ucapan manusia. Al-Quran adalah kalam Allah. Dan sesungguhnya telah mencela oleh Allah, akan dia oleh Allah. Maksudnya Allah mencela orang-orang yang mengatakan apa? Al-Quran itu makhluk. Al-Quran itu bukan kalam Allah. Kalau dia kata Al-Quran itu bukan kalam Allah, maka Allah sendiri cela dan mencacatkan ia akan dia dan menjanjikan ia akan dia dengan api neraka sakar. Maksudnya Allah telah menjanjikan, menyediakan bagi orang-orang yang mengatakan kalam Allah ini bukan kalam Allah tapi kalam manusia. Dia tidak terima firman Allah atau Quran itu, dia tidak terima sebagai firman Allah, maka Allah sediakan bagi mereka sakar. Sakar ni apa? Sakar ni Allah berfirman, haitsu qala ta'ala sa'uslihi sakar. Sa'uslihi sakar, yaitu dalam surah Al-Muddathir. Surah Al-Muddathir ayat ke-26. Allah kata, aku akan memasukkan dia ke dalam api neraka sakar. Itu ada satu neraka yang bernama sakar, disediakan bagi orang yang mengingkari firman Allah, mengingkari kalam Allah. Kerana berfirman oleh Allah Ta'ala, sa'uslihi sakar, selagi aku masukkan akan dia ke dalam api neraka bernama sakar. Itu terjemahan Syekh Mandili, panjang sikit. Maka tatkala menjanjikan Allah Ta'ala dengan api neraka, bila mana Allah telah menjanjikan, maksudnya Allah sediakan, disediakan bagi orang yang menolak firman Allah ni dengan diberikan api neraka sakar. Akan mereka yang berkata tiada ini Al-Quran melainkan perkataan manusia. Kata Imam Abu Ja'far At-Tahawi, neraka sakar ni disediakan bagi orang yang mengatakan Al-Quran ni ucapan manusia, tapi dia kata bukan ucapan Allah. Kalau orang kata Al-Quran ni ucapan manusia, maka disediakan neraka sakar. Faham? Nanti kita bahaskan. Ini memang
pening sikit. Kalau kita baca Al-Quran, kan kita baca Quran, bacaan kita tuh firman Allah ke atau makhluk? Itu yang menjadi pembahasan. Ini yang menjadi perbezaan di kalangan para ulama. Di kalangan Mu'tazilah kata firman Allah ni, kalam Allah ni makhluk. Dia kata Al-Quran itu makhluk. Allah cipta Quran tu, bukan Allah yang bercakap. Dia kata Allah tak boleh bercakap. Sebab kalau Allah bercakap nanti Allah sama dengan manusia. Kalau dengar sekali, betul juga. Tapi masalahnya dalam Quran Allah sendiri mengatakan wa kallamallahu Musa taklima. Allah berkata dengan Nabi Musa dengan sebenar-benar perkataan. Macam mana kalau begitu Allah bercakap? Orang Mu'tazilah memahami, dia kata Allah cipta perkataannya tu di pokok. Lalu pokok tu bercakap dengan Nabi Musa, akulah Tuhanmu. Pokok boleh jadi Tuhan. Ini lebih bahaya. Lebih bahaya. Dan itu memang keyakinan Mu'tazilah. Mereka kiaskan kalam Allah ni seperti Baitullah. Baitullah apa? Rumah Allah. Rumah Allah makhluk atau tidak? Rumah Allah ni masjid. Makhluklah, ciptaan manusia. Apa lagi? Allah sebut dalam Quran naqatullah. Naqatullah ni unta Allah. Itu di zaman Nabi Saleh. Nabi Saleh ada mukjizat di mana zaman tu orang semua pandai ukir apa semua, tapi mereka tidak mampu hidupkan. Lalu kan Nabi Saleh Allah berikan mukjizat. Diberikan unta, yang mana unta tu dia boleh mengeluarkan susu tidak pandai habis. Cukup untuk semua dia punya kaum dia. Akhirnya ada yang pergi bunuh unta tu. Dan Allah kata unta Allah. Sebab memuliakan, tanda memuliakan rumah Allah, Baitullahil Haram di Ka'bah. Ka'bah itu disebut sebagai Baitullah, rumah Allah. Bukan maksudnya ada Allah di situ. Ini pun salah juga. Dia tanda memuliakan, suatu dia disandarkan. Tapi berbeza dengan kalam Allah. Firman Allah dia tidak boleh dikiaskan begitu. Itu Mu'tazilah kata begitu. Tapi Ahli Sunnah wal Jamaah mengatakan kalamullah adalah sifat Allah. Adalah merupakan sifat Allah, kan? Kita belajar sifat 20. Dalam sifat 20 itu salah satunya apa? Salah satunya kalaman, kan? Kalamun qadiran muridan, kan? Jadi ada kalaman di situ. Kalaman apa? Ucapan. Allah berkata-kata. Jadi Allah itu berkata-kata. Nescaya mengetahui kita dan yakin kita akan bahwasanya Al-Quran itu perkataan Tuhan yang menjadikan manusia dan tiada menyerupai ia akan perkataan manusia. Okay? Dia kata alimna wa aiqanna, kita mengetahui, kita meyakini bahwasanya qaulu khaliqil bashar, maksudnya firman Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan manusia, la yushbihu qaulal bashar, tidak sama dengan ucapan bashar. Bashar ni apa? Manusia. Bashar ni manusia biasa. Okey? Jadi firman Allah tidak sama. Kita bercakap, kita perlu mulut, kan? Kita perlu lidah. Apa lagi? Kan? Kalau mulut disumbing saja, suara sudah jadi kurang tepat. Atau lidah tiada, sudah jadi bisu. Boleh bercakap tapi tidak boleh mengeluarkan suara sebab dia tidak ada alatnya. Manakala Allah SWT tidak memerlukan itu semua. Allah berkata-kata sebagaimana yang dikehendaki, sebagaimana cara yang layak bagi Allah. Kita tidak payah sebok-sebok mau tahu macam mana Allah bercakap. Itu tidak akan berkesudahan. Okey. Kemudian kita baca syarah. Sesungguhnya telah sesat, kata Syekh Al-Mandili. Syekh Al-Mandili berkata, sesungguhnya telah sesat beberapa puak yang banyak daripada manusia pada masalah kalamullah ta'ala. Kalam Allah, berkenaan firman Allah ni, manusia terbahagi menjadi sangat banyak. Maksudnya banyak perbezaan pandangan, macam-macam pendapat lah, macam-macam pendapat. Dan bersalah-salahan mereka itu pada ini masalah atas 9 perkataan. Kata Syekh Mandili, khilaf ni
tentang kalam Allah ada 9. Yang pertama, kata Syekh Al-Mandili, bahwasanya kalam Allah Ta'ala, maksudnya ini belum betul-betul lah, dia sebut dulu semua. Nanti dia akan ucap ini pandangan siapa, ini pandangan siapa. Yang pertama, bahwasanya kalam Allah Ta'ala yaitu barang yang melapahkan ia atas segala hati daripada segala makna. Ada kalanya daripada akal yang sangat memperkuat pada sisi setengah mereka itu, atau daripada yang lainnya. Dan ini perkataan as-sabi'ah dan al-munfalsafah, dan ini sangat terang akan batilnya. Maksudnya pendapat yang pertama ini batil, pendapat yang tidak benar. Apa dia kata? Mereka kata barang yang melapah, maksudnya sesuatu yang dicampakkan masuk ke dalam hati. Itulah dia kata firman Allah. Ataupun yang difikirkan oleh akal. Dalam hati, dicampak dalam hati dan dalam akal, lalu dikeluarkan. Apa yang ada dalam hati dan dalam akal dikeluarkan kepada selain dia. Bila dikeluarkan, maka jadilah dia, itulah kononnya firman Allah. Dan ini pandangan as-sabi'ah. As-sabi'ah ini etis lah, atau orang yang menyembah berhala. As-sabi'ah ini orang golongan yang menyembah berhala, dan munfalsafah ni golongan ahli falsafah. Ahli falsafah Greek, Yunani. Kan? Macam siapa nama Aristotle, Plato lah, kan? Kita semualah ini ahli falsafah. Mereka mengatakan itu. Dia kata ucapan Allah, tapi mereka ni beriman kepada Allah kata. Mereka percaya Tuhan itu ada, tapi mereka fikirkan macam mana Tuhan bercakap. Dia kata Tuhan bercakap dari hati atau dari akal. Macam gitulah. Lalu dikeluarkan apa yang dalam hati, apa yang ada dalam akal, jadilah ucapan Tuhan. Kononnya gitulah. Ini pandangan kata Syekh Al-Mandili sangat batil, sangat terang akan batilnya. Yang kedua, pandangan yang kedua, bahwasanya kalamullah adalah makhluk. Ini pun kompom lah. Betul kah salah? Sudah tentu salah. Dia kata makhluk, sedangkan kalamullah bukan makhluk. Menjadikan akan dia oleh Allah Ta'ala, maksudnya Allah jadikan kalamnya, firmannya itu bercerai daripadanya. Maksudnya bukan daripada zat Allah, tapi dia berpisah. Allah cipta pada satu benda yang lain. Macam yang tadilah Mu'tazilah kata Allah cipta perkataannya itu pada pokok. Pokok tu yang bercakap dengan Nabi Musa ketika Nabi Musa berada di Bukit Tur Sina. Jadi Nabi Musa bercakap, tiba-tiba pokok tu kata aku Tuhan, akulah Allah. Jadi pokok tu boleh bercakap. Ini terang juga akan kebatilannya. Oke, jadi kata Syekh Mandili ini adalah perkataan Al-Mu'tazilah, batil juga. Sama juga batil. Pertama, kedua ni sama-sama tidak betul. Yang ketiga, bahwasanya kalam Allah Ta'ala makna yang satu yang berdiri dengan zat Allah Ta'ala. Dia kata kalam Allah itu adalah satu makna yang berdiri pada zat Allah Ta'ala. Maksudnya dia makna ada pada zat Allah. Dia satu makna yang ada pada zat Allah, yaitu suruh dan tegak dan khabar dan bertanya. Maksudnya apa jua yang ada dalam Quran ni, dari segi perintah, dari segi larangan, dari segi cerita, berita, pengkhabaran, apa yang ada dalam Al-Quran tu, kata dia, jika dituturkan daripadanya dengan bahasa Arab, nescaya ia adalah Al-Quran. Kalau yang perintah, larangan, segala berita tu, kalau dengan bahasa Arab, maka itu Quran. Okey, ini satu pandangan. Pandangan yang ketiga, belum tentu betul lah. Kemudian, jika dituturkan daripadanya dengan bahasa Ibrani, nescaya adalah ia Taurat. Kalau perintah, larangan, berita dan segalanya tadi itu, kalau dengan bahasa Ibrani bahasa apa? Bahasa Hebrew. Bahasa orang Bani Israel. Okay? Maka ia adalah Taurat, kata Syekh Mandili. Taurat kan dalam bahasa Ibrani. Jadi dia kata Quran dan juga ataupun apa juga ada pada makna tu ada pada zat Allah, Cuma bila diterjemahkan dalam bahasa, maksudnya ada yang menterjemahkan lah. Siapa dia?
Itu malaikat lah. Malaikat. Jadi malaikat berjumpa dengan Nabi, malaikat Jibril kalau berjumpa dengan Nabi Musa, dia kan dia cakap Arab. Mesti dia cakap Ibrani kan. Malaikat Jibril jumpa Nabi Muhammad, dia cakap apa? Mesti dia cakap Arab. Ikut bahasa manusia lah. Dia ikut bahasa manusia. Setiap Nabi itu dia lain-lain bahasa. Nabi Isa bahasa apa? Bahasa Aramia. Bahasa Aram. Macam Arab, tukar B pergi M saja. Sebab tiga bahasa ni sebenarnya ada persamaan. Bahasa Ibrani, bahasa Aram dan juga bahasa Arab. Tiga ni dia hampir-hampirlah dia punya tulisan dari kanan ke kiri. Bukan dari kiri ke kanan, kanan ke kiri. Lepas itu dia tidak ada istilah huruf besar, huruf kecil, tidak ada. Kan? Orang-orang Rom bila mereka masuk Kristen, mereka masuk Nasrani, menerima ajaran Nabi Isa, lalu mereka menerjemahkan dari bahasa Aram tadi pergi kepada bahasa atau bahasa Aramaik, ditukar kepada bahasa Greek. Mereka tukar bahasa Greek. Jadi dari sekarang yang ada di tempat mereka hanya ada tulisan Greek saja. Jadi kalau jadi rujukan mereka bukan tulisan asal, masih tulisan sumber dia masih bukan sumber yang premier, masih sekunder, bukannya asal. Kalau kita umat Islam, Quran dengan bahasa Arab, Nabi Muhammad cakap Arab, dan Quran yang kita baca pun masih dengan bahasa Arab. Itu kelebihan. Oke? Jadi kata Syekh Mandili, pendapat yang ketiga mengatakan dia satu makna yang berdiri pada zat Allah jika diterjemahkan kepada bahasa Arab, kan, maka jadi Quran. Kalau diterjemahkan dalam bahasa Ibrani, maka jadi Taurat. Dan ini perkataan Ibnu Kilab dan mereka yang bersetuju dengan dia seperti Al-Asy'ari. Kata Syekh Mandili. Syekh Mandili mengatakan pendapat yang ketiga ni pendapat Ibnu Kilab. Ibnu Kilab ni lebih terkenal dengan sebutan Kullabiyah. Kullabiyah. Mereka ni mengatakan Allah Subhanahu wa taala tu dia berkata-kata dengan kalam nafsi. Maksudnya bercakap dalam hati, dalam diri Allah tu bercakap. Kan? Dalam diri Allah saja. Lepas tu barulah kemudian diterjemahkan, disampaikan kepada Nabi, kepada malaikat tu yang terjemah. Kononnya lah, tapi sebenarnya perkataan ini, pandangan ini juga tidak tepat. Tidak tepat, tidak mungkin. Jadi kalau begitu, kalaulah kita kata yang menerjemahkan tu malaikat Jibril, jadilah kalam Allah tu bukan ucapan Allah, tapi ucapan Jibril. Oke, ucapan Jibril. Yang keempat, bahwasanya kalam Allah itu huruf dan suara yang bangsa azali berhimpun ia pada azali. Ini perkataan sepuak dari ahli kalam dan ahli hadis. Jadi pendapat yang keempat ni dikata kalam Allah ni ada huruf dan ada suara yang bangsa azali. Maksudnya pada masa azali, selama-lamanya lah, pada awal. Selama-lamanya Allah tu, perkataan Allah tu berhuruf dan bersuara. Dan ini pandangan sekelompok dari ahli kalam. Ahli kalam ni apa? Ahli kalam ni orang yang banyak menggunakan ilmu kalam. Ilmu kalam ni apa? Ilmu cakap-cakap, ilmu menggunakan akal. Seperti Mu'tazilah dan juga Jahmiyah. Mereka dikategorikan sebagai ahli kalam jugalah. Dan juga ahli hadis. Jadi sebahagian di kalangan ahli hadis, ulama, ada yang berpandangan bahwa Al-Quran, firman Allah, kalam Allah itu memang berhuruf dan bersuara. Sebab apa? Sebab sesuatu perkataan tidak akan menjadi perkataan melainkan dia merupakan huruf-huruf yang bersambung. Paham? Huruf. Kalau huruf kita bilang perkataan kan tidak? Tidak kan? Huruf tu kita sambung. Contohnya, huruf tu alif, lam, ha, kita sambung dia jadi apa? Allah. Dia jadi perkataan. Jadi ada huruf dia. Dan suara pula apa dia? Suara maksudnya dia didengari. Kan? Dia mesti kena dengar. Kita dengar artinya dia bersuara.
Kalau tidak boleh didengari, dan Nabi Muhammad mendengar suara. Nabi Musa pun mendengar suara Allah. Artinya bersuara. Betul, memang di kalangan ahli kalam dan juga ahli hadis, di kalangan ulama ahli sunnah ada yang berpandangan sebegini. Yang kelima, bahwasanya kalam Allah Ta'ala itu huruf dan suara, tetapi kata-kata Allah Ta'ala dengan dia, kemudian daripada tiada ia berkata-kata. Maksudnya Allah ni berkata-kata dengan huruf dan suara, tapi awal-awal saja. Lepas tu Allah tidak lagi bercakap. Dia kata pada awalnya Allah bercakap dengan huruf dan suara, namun selepas Allah selesai sudah bercakap, Allah tidak lagi bercakap sampai bila-bila. Ini perkataan siapa? Perkataan ini adalah Al-Karramiyah, dan selain dari mereka itu. Karramiyah ini golongan musyabbihah, mujassimah. Mereka ni golongan yang menyamakan Allah dengan makhluk. Mereka ni Karramiyah ni kata Allah ada tangan yang sama dengan manusia, ada muka sama macam manusia, berjalan-jalan di bumi. Ini bahaya. Ya, betul sebagian golongan Ahlussunnah mengatakan Karramiyah ni telah kafir, keluar dari Islam. Kerana apa? Kerana menyamakan Allah dengan makhluk. Sedangkan Allah berfirman, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Allah tidak sama dengan makhluk. Allah tidak sama dengan makhluk, dan Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Ada banyak lagi ni. Dah sempat selesai. Ada 9 pandangan. Jadi yang kita sempat baca baru 5. Baru 5 pandangan perselisihan pandangan di kalangan manusia. Di kalangan manusia, bukannya Islam, manusia. Sebab ada di sana tadi ahli falsafah pun ada, kan? Ada di kalangan Mu'tazilah, bercampur-campur lagi. Ada lagi baki yang ke-6, 7, 8 dan 9. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan. Jadi mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang kita sampaikan ni dapat kita pahamilah. Mudah-mudahanlah. Takut ada yang tidak berapa paham. Kalau tidak berapa paham boleh tanya, insyaAllah. Cuma mungkin selepas ni lah, sebab kita masa tidak cukup untuk kita menjawab soalan. Jadi yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.